Ei, ei, ei. Tō taeaʻe. Oh là là. C'est le directeur. Bonjour, Maté. Prends un siège et assis par terre. C'est pas possible. Alors, qu'est-ce qui se passe ? Directeur, oui, oui, oui. C'est une expression, hein. Oui, c'est pas grave, mais alors, bonjour. Ah, voilà. E, ʻua vau haere mai vau CPS, nehenehe ʻoe e tauturu mai iāʻu. Tē vai ra tāʻu CASDEM. Tauturu mai paʻi ā. E, tē vai ra tāʻu ETT. Nā ʻoe mai i ʻō nei, e tauturu mai ʻoutou iāʻu e, nō tāʻu ETT, mōrī uira paʻi. Ā? Terā. Ā, ETT, moni pape atoʻa, ā? Tae noa atu e te tahi atoʻa. Terā niuniu ʻāfaʻifaʻi. Parauhia paʻi terā mea e vinivini, ā? E pare tū e iti. Mea faʻahoʻi. Nā mai roa e toucher atoʻa tāʻu moni mea retraite. Ā. Te reira atoʻa e tere. E, tāʻu mea nā, terā. ʻUa ʻite ʻoe e papier tente. E, haere atu roa vau i ʻō. Faʻaʻitehia mai nei tente, ʻaita tē vai ra paʻi terā maʻi tōʻu mea, e nei te maʻi te haere faʻarahi ra, e prestation. E aha tō ʻoe tere nō teie mau parau papier? E, nō te mea faʻahoʻi mai, paʻi, nō te faʻahoʻi mai, parau i pare e tauturu CPS, mau mea atoʻa. Faʻaroʻo mai te ʻoe tāʻu parau atu nei. E. Teie papier CASDEM. E. Nō ʻoe i ʻō nei i te fare moni, tō hai tārahuraʻa moni. E. Haere ʻoe i ʻō tārahu ai tā ʻoe moni. I ʻō nei, i ʻō nei, tei ʻō nei ʻoe i te fare turu huruhuru taʻa. Teie ia fare. Ā, teie ia fare. E, i ʻō e pāpaʻihia, caisse, CPS, fare turu huruhuru taʻa. E, ʻaita e ʻere ia CASDEM, e ʻere fare moni. Teie tā ʻoe vini. E. Haere ʻoe e ʻaufau i tā ʻoe tārahu, mai te peu ʻaita e peʻe, ʻa ʻimi te ʻohipa. ʻIa ʻoe haere mai ʻō nei, ʻaita e ʻaufauraʻa vini tō ʻō nei. ʻIa oti nei haere mai, ā, teie moni pape. ʻUa ʻite ʻoe, nā te mairie terā. E tē vai ra trésor haere ʻoe i ʻō ʻaufau i tā ʻoe pape. ʻEre? Terā. E teie tā ʻoe parau ra e maʻi e santé. Ā, te reira rā, nehenehe ia te fare turu huruhuru taʻa e ʻimi te tahi rāveʻa mai. Teie tā ʻoe pāpaʻihia, e ʻere prostate. E prostate. E hoa. Terā maʻi, e maʻi ʻāpī terā, e maʻi upoʻo. Ā, maʻi upoʻo. E, nō terā mai te vahine tā ʻoe haere ʻō nei i te upoʻo. Terā, ʻa ʻimi te vahine. Mai te peu e terā tō ʻoe tere i teie. I ʻō nei, i ʻō nei e faʻanahohia. E aha tō ʻoe tere, hinaʻaro ʻoe i tā ʻoe retraite? Te reira, haere roa ia. Haere roa i niuniu ʻoe i te directeur. Oui, monsieur le directeur, ʻia ora na. Il y a un certain Matez qui est ici et qui demande sa retraite. Voilà, tu peux regarder ça ? Merci. E aha atu ra? E aha atu ra? Ero, te tā ʻoe. ʻIa ʻoe tūpaʻipaʻi mai, ʻoe, ʻia rave tāʻu ʻohipa. Mea haere mai ʻoe nei, ero, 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 ero. ʻOti, pāpaʻihia nā ʻoe terā mau parau mea tā ʻoe. E, pāpaʻi ra te patapata ra, ʻoe, e, te auraʻa te pāpaʻi, e, te patapata. E, ʻo hai tā e te patapata, nō te mea pitopito e patapata ʻoe. E, nā roa tū te. Ero. Ero. E hoa hāmani. Teie matahiti ʻoe te rave ra i te ʻohipa. E, faʻatata atoʻa e, hōʻē matahiti noa haʻamata noa atu ra. Ā, ʻa tahi roa e haʻamata atu ai. E, haʻamata noa atu ra noa rau ara te ʻāhia tāne horopa, te haʻamata ra. E reira te reira tei tāpaʻohia i ʻō. Ā? Haʻamata ʻoe e rave i te ʻohipa i ʻō i te fare tāmāraʻa teie haʻiriʻi te pae parauhia ra e pāmuraʻa kake. Te rave ra ʻoe i te ʻohipa i ʻō, 15 matahiti tō ʻoe. Ā, e roa terā. E matahiti tō ʻoe i teie nei. Nō teie nei. E, ʻa tahi nei ʻoe i te. Ā, ok. Terā. Terā? Ia, e roa. Hū, e, e. Allô? Oui. Oui. E aha atu ra, e aha atu ra. Ia, ero, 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 ero. Monsieur le directeur, oui. C'est possible ? Allô ? C'est possible ? Il peut avoir sa retraite ? Aïe, aïe, aïe. Ok, ok. Bien, attends, je vais vérifier ça. Merci. Aïe, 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 tē tā ra ia ʻoe. E, ero, e, ʻo Poirot. Terā. Ero, ça y est. Ça y est, ça y est. Oui, monsieur le directeur, c'est bon ? Ouais. Ā, terā. Tāre ʻoe, ʻaore, ʻaore ia hoʻi terā poroʻi ʻoe iāna ra mai tā ʻoe parau ra mea patapata. ʻAita anaʻe patapata, ʻaita tō ʻoe nehenehe e patapata i ʻō ā. Mai, mai tāʻu. Mai, mai. ʻOe nā ʻoe mai. ʻOe toucher i tā ʻoe retraite. Teie nei, toucher. ʻOti rā, ʻāvaravara. ʻĀvaravara atu. Mea nā ia te, mea toucher roa? Pāpaʻihia toucher. E, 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 tātara tō ʻoe rima. E, ok, ʻoti tā ʻoe retraite, toucher ʻoe. Nā reira. E, ai, ʻoti roa. Ia, ia, te mea. E, c'est son témoin, rā. Ia. Autorisé par la loi. Ai, ʻua tā tātou ʻāfata i.